Haino hai hor diboro box khorang kotor khlaiwi tammani bai nukhung khungnwini bisingo wnglaikha bulai toklai. Patimungo sago dukhu mankha Badol Nomo mungwi khoroksa borok. Patimung Bishalgarh thana amchaio. Patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijak FIR. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, chasal horo bipot naisingwi mwtai rwjakmani Sudarshan Nomo mungwi khoroksa borokni nogo. A patimungno rwgwi sound box sound kwbang rwui box tamani koktwma. Paithago nokari ganani Badol Nomo sound kisa khlainani bagwi samani, phiyaba abo hai joraono Sudarshan tei bini kisaswk bodolrok bai Badol Nomono butok khlaimani koktwma kasai phaikha. Abo bai sago dukhu mankha Badol Nomo mungwi khoroksa borok. তারা ভেজাল করছিল, তো আমি আইছি আর কি। কে? আমার ভাতিজার কি? কি নিয়া? পূজা পাতি নিয়া কইছে, ভাতিজারে যে বক্সটা সাউন্ড কমাও, বাচ্চা ঘুমাইতে পারতেছে না। তো কইতাছে, কমাইতাম না, মুখ ভাষা অনেক রকম করছে। করছে পরে তো হ্যাঁ আবার গেছে আমার বাড়িতে। গিয়া কইছে, "আমি স্টাফের ফোন করছি, কাকু স্টাফ আইবে।" তো আমি বলছি, "ভালো আছে।" তো এর ভিতরে তে লামছে, আমি কই একটু দেখে আই। যদি আবার ভেজাল হয়, তো আইসি করে দেখি তাহলে সবাই ধরে লাইছে। তো আমি গেছি শুনাইতাম, আমার দিকে সেরা। কে মারছে? মধু, সুদর্শন, আকাশ। তারা কি লাগে আপনার? কি লাগে আপনার তারা? আমার কিচ্ছু না। লগের বাড়ি? কোন জায়গায় বাড়ি? পাটিলা মা, চিকন চারা। আপনার নাম কি? বাদল মামা। বাড়িতে কি পূজা আছিল? বাড়িতে বিপদ নাশিনী। আচ্ছা, মানে, কয়জনে ব্যথা পাইছে? ব্যথা আমি বেশি হয়েছি। আরেকজন আছে। আপনার নাম কি? আমার নাম বাদল মামা। এখানে একসঙ্গেই বাড়ি? এখন কই আইছেন? এখন থানাতে আছি। Paithago a patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijak FIR. Patimungno rwgwi police tamo saktharmungno harno abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.